mayambu thoibi kaisamna taramna okjabaga loinana khurumjari ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna laksari wari asibu thabirakpana cheng maitai hausik mayam punna wari asi taminarasi thaina matam amagi wari ni leibak amagi ningthau amagi masanupi Rajkumari Linthoi kaubi ama leirami Rajkumari Linthoi masak matau yamna phajaba khaknatana pukchil saubi ingtapi lairaba awabasingi mateng yamna pangbi su oirami aduna Rajkumari Linthoi bu leibak miyamna yamna nungsibirami Linthoi gi mabung Rajkumar amasu leirami Rajkumar adu yamna phingba thangtendasu yamna haisingba amasu oirami Rajkumarna masanupi Linthoi bu yamna luna tawjai masil mopagi nungsinabasisu leibaki miyoisingna loina khangnarami nongmadi hingsabi singi lebak amadagi yam ngausinaba hingsabi khara pairaklammi hingsabi makok aduga Rajkumari Linthoi ga masak haipesu manarami manadriba haibubu maya aduga magi chinjak manadabaduga lamseka mangairami maya aikhoina pairakliबasi phanadi lape he hingsabi amana lapebo numit masingbu kaure aidi amana mukhumle nangdi adum kawgali dudi atai du noi hingsabi makok aduna as maya yenguni he masigi lebaksidi leibu nungai do maline mi singse subuno masam kanai yamna su ingdi yamna su sadi hoine mi singsi su haudo yamandro adudi aikhoina leibuda dungai gadaba ma yenglaga paitharasiro atai duna hoi paitharasi Makada usek lang thaktuna phagi ngariba nupa moi ahumukna hingsabi sing aduna paibudu urami nupa amana hairi yengu tumuru usek khusausi moi ani duna hoini sona paitharadi phanida koino koi usek no sibo yam saudumuru chongmin cresidi hoi lamnganu sumani umai bisnate masamla masarasu gyanam tadi torisi moina khongmase Mina nokpaga chap manadramaru mane paithakre kusau sadi asidi asiu sesidi tara mu suini pharusiro asigi singnung sidani hochu paisingkribedo moi ani duna hoi pharusi amabu pharabadi phana kuini sananibo amaduna adudi langa tengase painaro lao moi ahumdu hingsabi na paisingki bising nung adu da changlei wakhal nungai na hingsabi sing adu uzaw amada puna tongdu leirami hingsabi makoktu na pukse ihang hangida I thokpa matang prok sainingida moi atai duna aikoi sune sangna pairakpagi yang ware amana amu ado aikoina yungi mi amata da hairamdadana tumine laise khangnabadi Pasana di phuni bo ibung singna khanglo he aikhoi somna paisu khangoi moina phana thirasu hingsabi makok tuna tumina layo minam nami mi lakpa male aikhoi gi lefam somda atai duna pukla mi kansida chana basu pakhongna thongna lai nupa mana soidana tro paithaki budu bo oi tumina layo he adi usause Masayam nomi masida soya tongonguni khange tinu semsaro hingsabi singduna kaino aikhoina si leiribasi ukhraba zalo lumlaga changai sina makhotu stien paini he nami ina singuko hingsabi makokduna usado lenganu wo hingsabi sa atai duna is nupa mana hingsabi amagi phi machet ama urami imai bema Madu kupakse is noyini tumileyuko paikini amadi phawrase hingsabi duna mangonda kapak tawre khangbadagi maya asaubudu higatuna hawgalei nupa homdu kibuna loiri hingsabi duna kapakano nangi tendo engonda nupa amana maru koino sibo usik nati asidi ibani su khangdi heloiro miro hingsabi taidu loina thoglei hingsabi makoktu nupa homduna urami nupa homduna koino kori sanu sidi asidi aikhogi Rajkumari natro amanamu
Yam male ado mayaga masamga sidi koino yam ki chelse Hingsabi singduna sin khidori phaurasi Hingsabi sing aduna nupa hum du paisilaga nammi aduga utakta pukhatuna yena dun sarami Hingsabi singduna yam hakdro mafam sigi mise Hingsabi amana uidro masase isina mawa manemi thakli kai pen banaide Hingsabi amana Hingsabi makoktuna kaigino nangna mu noiduna nangi kusado ine pumtei teire nasimbado Saradi teidabani kaino noisu teiri dudi ataiduna nangnadi khara hena tai ado lemhanganu ko ai chanab lemhan base yam sauni saningai leitraganda yam wabado lemhan lohe asu hawba sibu maru phawba uiraga saiki duini Hingsabi singdu punna noi asumna hingsabi sing aduna nongmagi mi sum pharga saba mi mangbi wakat laklami ningthauna handak aigi lebak asida tari pawsi masibu karino ne aigi samjarba mi sing asina masa mangkre nupa mangkre masa nupi mangkre na wakat palakli bisi phanadi yam le ne lanmi kaya thadokna thiri bawba sufang phangtre lanmi makok amana iningtho marak sida aigi lanmi phawba mangli bani ne ningtho gi masana Paras Kumar ahibana asum naire ipa ningtho ayamukta mi mangli bising se thigachage ipa ningtho na ayabado amukta pibiyo khali bane iso lanmi khara puraga mangli bai mung singdu satuna amukta thigalu su ahiba ipa ningtho lanmi puzaroi ai thanta adum chasage kari gino ne nangna nathana sake haridi ipa ningtho mi yamlaga wari yami aduna tanbagini onthokpani dako aidi ataiga hairak to malure ado haina singna mitna singna chatluko yeknabado asambadi oiramloi yam hai singba yeknabani ko asumna Rajkumar ahibadu misam mamagumna masada kusugulai suna haptuna piyama illaga sagol tongtuna kunungdagi satkri mabungna sakhibadu masalin thoide yam pakhatjarami ahibana mi mangki bu yum da sangduna hanglami hangbaloi-duna sagol tongduna mukthoglei labuk lamhangda thabuk suba mina anambani ne aduga numidangi matam amaga adudi tamthiraba sara laira amadi soide oigani sa oirabusu lai oirabusu ama khaktangni natre maramdi matam amatada mafam ani humdagi mi manglibani na adubu ahibaigi kuttagi kayam kuina lottoribano ahibana labukta thabak suri mi khara mongso morum amadagi tumina yengdu leirami magi sakol dusu yam lapna sajik pizaduna thanamli ahibagi sagol dusu asambanate mi gumna singdaba sagol amasu oirami ahibana mi singsina thabak loiduna kaji phawbudi ayenglage laira mira sar haibado ahibana phana kuina ngaira phawba hingsabi singru thengnaramde asumna no mahawkre adubu mafam amada mi mangbagi paudi adumak tarami ahibasu makok sarami ahibana sum chatsatuna thirakpada nongmadi lamang amada sansen mami amagi laubagi makhol haibe taraklami mi eduna amu khaktang kana lauramlaga makha tarakkiche sanmayam ama maikai khangdana koisen senarami ahibana tanadun yenglubada mi adu hingsabi anina puraga paihibdu urami hingsabi anidu jingnung lomda paisin kirami ahibana karino hosikiti karino sa sumande usek sumande tanaraga yenglage ahibana nakal amaromda khongna tanarami aduga sagolduna hingsabi gi matungda tanarami hingsabi amana karino moigi lebaksibo mina phawba phaba ngamjaba kansida sagolna oina tanara isina amana mo haire aduni aina noklisisu sagolna oina kanna tanari emi jani he asengba hingsabi oidoga talleduni sagolduna khongkhongduna tanabagi makhol aduda ahibana nakal amoromda tanare hingsabi anidudi sagoldu khak urami hingsabi amana nang masi mise puraga aikoi thengnafam uzawduda leiramlagera ai sagolse amukta hatke ithanda pubudi wani ado
asumai sum khonglaga tana leradi mi singsina aikogi lepham se khangthrani ai waraswana puram lagi ado sagol sisu halaga puro ko miga totlaga sagi ngasidi hoi hingsabi amaduna mi amadu puduna paikre amaduna sagol hatna paitharakpada ahibana magi lirung tianaduna hingsabi da kaptuna mathabakta yunglami ayo kaino naye is sidi tieni pali basidi amagasu pale ayo ahum suri sidi ma ngamleroye paiba he kanano limlaga kapai duba phongna kapai dro mari sure is ahiba thang amu paiduna sensilai hingsabi du ta du lei sagol adu hingsabi amadugi matungda inaduna senki hingsabi oire aidi kari sanona khalure duga hingsabi duna nanga nano ai wat bigano nangna pamba ai loina pige ai dudi hat bigano ayo nangi sana kudup yayoiba leibro tho hairi thokpudo laiye ani bu lei ani mak nang loi lauzaro ai wat bigano hey cinthi bing sabi adu leiraga nangna mi pharaga sakidro ha masi thang sina masi ahibana hingsabi du thangna mu thinduna hatlami sagod adu sum tanarakpana moigi lefam du khanglami aduga amuk halaklami ahibana amadi hatlese hatlamoi dabani masin thibagini aina hatlise aigi murup sagol nang halaklabra mafam khanglaklabro sagol aduna mangak hai adudi masigi hingsabi se mafam asi thanamasi aduga nangna mafam do ta muhana lao ahibana hingsabi du thanamlaga hingsabi gi lefam tana laklami hingsabi singna ahibagi minamsu phabangam thanaba ahibana tawrami mafam du khanglaba matung ahibaga sagol gadu amuk halakli aduga hingsabi do haptuna pukre phina kuptuna konung tamna ningthausu lanmi miyam su ngaknakre ahibana ipa ningthau hingsabi se hatli haiduna yaya langbi khino hingsabi se ama khakta nate yami ama hatli khangkhibada moi loina lotki doini haujikti leifam su khanglabani hayai nongalamdai da tien ka pa ahiba kharaga satuna hingsabi singdo loina halasi ai khangi moigi mafam dugi charbu zawduda pulap tonglamgani haiba moi pulamgani se ai khangi mafam do mihing mana migi saru sarangna waise hawi ipa ningthau na hoi adudi lanmi singda paw pikhrage aduga ahiba tenka phaiba singdo puragi ko asumna tenka phairaba lanmi khara semsa aduna ahing oibaga thorei masada minam namdanaba kari kaino tawsinduna somdana hingsabi singdu ama halaktabaduda tumna ramde hingsabi makoktuna nangna haiba pawdo siengli ko hingsabi amaduna asengmani sagoldo halaga purakina lehobani mi hingsabi amanam sagoldu khakta tanari dunadi nangna pharaga purakti midugi sagol oidoiba mapu pharaga pukibagi tanarapu oidoiba aduga hojik phawwa lakjisina karigi amana muhari sagolduna chathokra jalo amana taning de he sagolna bu hingsabi jagadro hingsabi ni sadoni amaduna muhari kana khangni sagoldo hingsabi oiramadi hingsabi makoktuna hai taningaktre tumina layo puthana butausi hayeng thiru singana amana hoi ado aidi sagoldo matanda saraga mafum amada leiramdau mali madi kharasu yawbani nan aingondagi su manumulaga sakibani magi leina hingsabi makoktuna taningdreda tumina leiro hoi tumina leirage aisu ngangning poti sum pelaktaba haitaridana manumulaga sakibudo aidi sagol maset amaga mi maset amaga yansinaraga saraga tumgena khanjabaneba hingsabi ataiduna magi matsilsibu karino adunganglaga lei haiba kari hingsabi ni side maya sida sarumate amek namsiluba tumma yadremi asumna khana da tumkre somdana aibana hingsabi singi uzawoduda tumina sanglaktuna ikoi sinu lumlaga leikre nongalak pangaiduna hingsabi singduna chabagi minamne moina tumbagi nakhokpa makholne jingnungduma pumni hikte nilami lanmi mana taning damna loire takong kasi kaidore mamlabsu mamna kapusira khangdi amana hari
ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯑꯍꯩꯕꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯅꯤꯃꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯉꯥꯒ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯄꯥꯏꯔꯨꯒꯦꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯇꯤꯟꯒ ꯑꯔꯔ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯍꯧꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯍꯩꯕꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯁꯤꯗ ꯉꯛꯀꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯝꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯩꯕꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯁꯝ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯁꯛ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯡꯂꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯀꯤꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯎꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯉꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯂꯥ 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 ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯤꯜꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯍꯦ ꯅꯕꯨꯡꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣꯏ ꯎꯔꯛꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯒꯅꯤ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯝꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯖꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯀꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤನ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ इस उहै वाहै ngayen sum sabasidi lei yagase saura male mi piu mi sase harini mi nai nu bi pasana bim de sagida konung du de hingsabi duna mi kaya tumin pharga charami somda sulin thoidu usina sina chingnung nu di thoraklami aduga
ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯅꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕ ꯇꯨꯝꯗꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯍꯩꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤꯅꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ 마기 가다기 빵는 털럭지부세 마사 누가이다브라 까리 떨어부노 하이브수 이빠나 항노부수네 와랑앙데 마빠 앵원다 사우리브라 까리노 이빠닝터 아이수 이슬린되고 오는 데보고이래 이마나수 이빠닝터는 하리버도 마이나 앵원다 땀매 아이는 노무다 마기 문학다 짱비더버기 사우리브라수 컹데 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯔꯝꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯁꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯩꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯛ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯔꯧꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯔꯅꯦ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯆꯥꯕꯒꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗꯁꯨ ꯁꯥꯎꯏ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯤ ꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯍꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯍꯩꯕ ꯏꯪꯉꯉꯛꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯀꯤꯒꯟꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯦꯜꯂꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯅꯤꯍꯦ ꯃꯁꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯁꯨ ꯐꯩ ꯋꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯩꯕꯗꯨ ꯃꯆꯟꯅ ꯀꯦꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯦꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒ ꯑꯍꯩꯕꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯍꯩꯕꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ 이봉 사고도 살꿈시 사무도 사시 사골 동무 빰져봐 사무 동무 끼봐 아이기 셀린 토이세 그리는 것이디 사무 동시아이다 호이호이 라오 사무도 사시 아이버기 사골도 공도나 까나 시엔크레 아이버도 그리노 칸나 레호이 아두가 사무 동도나 톨레이 사골도디 라스쿠마리 린토이 티바 오이나 마포만팜 쿠딩데 짤람이 ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯎꯔꯒ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯍꯩꯕ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯗꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯧꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯀꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯩꯕ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯇꯅꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦ
Noina no laga yengdo kanada no. Noi sa ura. Ha. Noi mase agi ni pa oidoi ni. Ibung ni. Ibung khangabra. Ibung ne gi. Leisabi singduna. Kainam toro misina. Hingsabi dongna magi mabungse. Magi mawa dongna ga khambali sibo. Takini tanangangwe jalasilo. Aibana. Karino ne. Aigi selin thoigi mong ma tawsibo. Sidi amaiba mai bitana da biyaroi. Kunung dhalage. Aibaga linthoiga kunung dhalaklammi aduga amaiba mai bi kaudun yenghallami. Somnana ahibagi sagolduna sumthirakpada Rajkumar Linthoina leriba yumdu sanglakuna khonglammi. Linthoi sagoldogi makhol tabda thoglei Linthoi hausikti masa sokra kalamle. Wakhal suhana gumna khanma ngamlamle Linthoina sagoldo konduna kapladuna sagolgi mathakta tongkhatkre. Yumbudusu ingangakre. Manu nahan makai masi Rajkumari na haribasi chumbazalo adudi konungda leribuduna kana. Rajkumari Linthoi konung tamna tharakle somdasu amaiba amaibina. Is Rajkumari sidi hingsabi gi thawai sanglidana. Sidi yen kathok tabi yaroine. Hingsabi duna tanjari sidi. Aidi misani ye. Amaiba duna. Sidi misagi haini iningtho. Is kamdawni sidi. Mibu kamaina pizani. Upay amata leitrabra. Amaiba mai bisa. Upay leiteba sidi. Mi natrabdi yaroi. Aidi amaiba mai bi oina saningi. Khuzai sina thomdanaba. Rajkumari ga loi sini se. Tanjado Rajkumar Linthoi sagolda tongduna konung yauraklammi. Mi makai loina ngakna yengnaraklammi Linthoina. Ipa ningthau madu hingsabi ni nacha singbudi aini. Is karomdaginu masibo. Hojik phawa siramjini. Ai kaidawni sidi. Ningthauna. Karino ne tawribasibo. Aibana. Ipa ningthau madugi nupidu phajilo. Aina sinaраklibase kuirabani. Madu aigi Linthoina nate. Madu hingsabi ni madu. Hingsabi na. Ai payahurage siuradi. Hingsabi du paikhirami khanghaudana amaiba amaibina. Sidi hingsabi sangmona tene. Hingsabi oramine. Aina mapana khurumsi hagi khalami sidi siramnida. Ningthauna. Hingsabi se tanaulan misa. Oh. Matau karamna aigi sanapiga masak sak manaram libunone. Mama maharanina. Mana oiredana. Konungi mi mangliba sidi. Ahibana marup sago matuna tanasi. Ahibana sagol tongduna tengkap kapton tanarei. Kaino aina paiba ngamdrisina. Chamandana noirini hakjangsi. Kuinaga pairudabaga karino tenba yamsibo. As aidi kamaina wangna paini. Ayo. Amayunge. Is Ahibagi tengi maruna hingsabidu mafam kharada palami aduna yam kana paiba ngamlamni. Lamisa kusilo tenkap lepkano. Pana bukapo. Noibu thamai panda bro. Hingsaba phawa adumaina wahalaga hatine. Ayo. Aibu Jingnung sida paisilagi. Ayo. Amasu pale. He, himi phata. Miyoi basa. Noibu achena sanga laita bro. Noi gina sena sana thoklabadi. Noi nugai adro. Lami singna angakpa hingsabi ni he. Mi hingsabi sinabu thamoi soknagasu kappi ni he. Hingsabi nangna aihogi isi isel ibung isli nausabadi yabro ha. Noidi ai chijak habu oibaini kaino. Aisu noidongna loina lei. He aiba nangdi aigi nupa oigina chabidabani ko. Aduga aingoda paliba tinjai singse nanggi ngakta. Angakpa hingsabi ni nungsi. Aigi Linthoiga masak chap manabani ne. Ahiba aroibo oina hingsabi makok tamna tena kaplami. Hingsabi du panduna leimaida taraklami. Asumni hingsabi du hatuna konungda puraklami. Miyam pumba Rajkumari ga masak chap manabaduda ngakli yengnarami. Ningthauna hingsabi dusu hanagi hingsabi pumpam maduda phumjilami. Aduga masa Linthoibu amaibi tawduna phajana yengbiduna pharami. Hausikti Ahibana lebak adugi ningthau oiduna mapagi muhut sinduna nungaina muk leikhirami.